C'è macina, c'ha un pochino meno di vita però c'ha la resistenza che è a 2000 Ma è buono, guarda la, ah che detti di noi, ah ah, dai siamo vicini, fra un po' arriviamo alle macchine, mi hai fatto paura, accidente a te Non ora, appunto, ha ragione, dobbiamo andare a prendere l'auto, la car Allora, cosa è successo a te Lily? È una lunga storia Non hai tutti i torri Che è quel coso? Una macchina? Che è quel coso? Che roba è? Io vado a controllare Tanto lui c'ha l'inventario vuoto, a parte una palla per attaccare Eh no, è lento, mei Frutteto Oh, c'è più di una roba Voglio cercare qui Eh, c'è lo zombie dietro, ma accidente al cane Oh oh Cibo Oh oh Contatto a casa di a radio Richiedi supporto, ecco, ho fatto questo Questo è il mio primo visito a casa Devo un attimo ispezionare qua dentro, scusami Qui c'era la roba Oh, dobbiamo fare un'ispezione veloce Non vedo una ceppa Grazie, riuscire È qui che sono morto Non c'è nulla Buoia Ok, ripenso Cioè, come si dice, ribatto sulla palettona È lenta ma è potente Oh, roba Questo mi serve Contatto agli a radio Merda Eh Scusa Omulus Eh Dobbiamo levarci dal cazzo A parte quello No, devi uscire Cazzo, quello zaino dietro non posso No Putala giù No, no Cazzo, dobbiamo levarci dai coglioni Dobbiamo levarci Corri, corri, corri C'è il nemesis Muoviti Entra in macchina Spicciati Oh Via, via, via Via, via, via Ecco Minchia come si guidano male ste macchine Eh Proviamo ad andare per i campi Ma dubita Boh, c'era anche l'ordalia Vedi Oh, almeno fa luce sta macchina Stiamo attenti magari anche alla macchina Ecco Finito il viaggio Ah no, che culo Ci sta un buco Eia Merda, merda, merda Dai Non puoi fare così però Oh, c'è un aereo qua Sono quelli di Lost? E la Voglio un attimo spimpare l'acqua che c'è all'aeroplano Magari ci sia qualche superstite C'è, per modo di dire, eh Però Vabbè Non c'è niente È solo un relito Oh, tieni il passo Intanto Vedi che sei rimasto indietro No, magari passa sul fuoco Yippee Eh, vabbè, ma sti recinti Dai Mamma mia C'è anche quella che è Oh, piano Ma sono tornato dove ero prima Ma porca Putta No, non sono tornato Ci sono le paleoliche Dove sono andato? Eh Wonderful Piano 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 Dov'hai? Devo girare di qua Oh Questo qui prima non c'era Il pulmon così, eh Gira Grande Grande, grande, grande Qui c'è l'ammasso di roba Liscio Questo posto Appunto, hai ragione Quindi Non ne frega nulla Io sto qua Va, succhia Qua, qua, qua Andiamo qua Qui, qui, qui Mi garba Qui, dai Ho fatto la mia scelta Oh, da Cerchiamo l'ultimo superstito Occidente al campagnolo Vieni qua Bus Ma dove voglio far andare a sparire, scusa Cioè, perché mi dici di là quando Aspetta, intanto Qui Ma sei scemo Allora No, no, te sei tutto matto Ho sbagliato strada Il tantam che sbaglia strada Eh, vabbè Ma allora Sì, inizia a toglierti Vai Eh, si inizia anche a rompere la macchina È qui che devo andare Ma dove mi vuoi far sparire te? Nelle montagne Si è bugato anche il segnale Qua Qui si deve arrivare Eh Oh, questo che Eh, vabbè Qui si deve arrivare Non sarebbe male Eh, quindi Sì, cercano le case Che palle Via giù Maremma Eh Zombicidio Veicolare Dove Che è quel cosa che va? Che cosa Che roba è? Che roba è? Fa vedere Vabbè Scendi Veloce Voglio vedere Curiosità Over 9000 Eh, già Sei già stanco Ma eri in macchina Vai giù Sento il rumore di barca E là ragazzi Non scoprirò mai Cosa era quel puntino In mezzo al fiume Perché mi era crashato Il cavolo di gioco Quindi Visto che Quella missione Perché crash Il lagga così Maremma Cane Perché devi laggare Perché devi fare lo stronzo Guardalo Allora Guardalo Visto che Quella missione là È semplicemente Per cambiare area Cioè Per Andare un altro A un posto Direi di fare Qualche altra Missioncina secondaria Tipo Qua che c'è Cazzo Mi hai dovuto Abbattere Un zon di colazzato Adesso Da abbattere Un grosso bastardo Io andrei Prima qua giù Perché era più lontano Facciamo qualche Missioncina secondaria E questa macchina Qui è nuova Meglio Meglio Vai Parti Andiamo alla riscossa Spacchiamo qualcuno Io sono in compagnia Della mia Insalatina Fedele Come sempre Allora Andiamo Per le vie Di schifo Ok È uscito Ufficialmente L'ultimo DLC Lifeline Infatti Questa parte Qui la sto registrando A un giorno di distanza Dall'uscita Del DLC Porco Palo Allora C'è parecchia gente Io lascerei qui Il veicolo Anche perché Ho sbagliato strada Ho avuto a fare Il giro del Kaiser Armi Come siamo messi Ed armi Come si vedeva Ok Ah merda Ok perfetto Quindi mi sa Che te sei il prossimo A partire Allora C'è un tizio Ah no Ce n'è più di uno No È da sola Ti aiuto subito No No Merda Lasciami stare Molla Mi sei Già ma io non c'è neanche Che curarmi Ma io sono demenza Via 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 Proviamo ad attirarli qua Wow Vabbè una alla volta ci si può stare Tira Grandissimo Bussani E qua giù Hai rotto eh Bussa T'ho spappolato la testina Dove ho il zombie corazzato? Sta arrivando Non c'è neanche più curarmi Sono un demenza Avvivo Con calma Budellali tutti Mamma mia Pura di zombie proprio Merda Oh Ok Ce l'hai un qualcosina Per curarti Tipo qui non ci pensiamo Ma Mori Bene Poi Avanti il prossimo No merda Staccati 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 Che culo No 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 Profitati di togliere dall'animo Mori Dai ne manca un po' Ne manca un po' Resisti Zumba Anche questo Bussa Oh ma te li ho fatti fare tutti io Eh da sottolineare Eh vieni qui Dimmela Vedete a bloccare lo zoom in corizzato Ok ma mi serveva avere qualcosa da maniare Se no ci rimango secco Tu guardami le spalle Certo T'ho per schiantare Guardami le spalle Mmm Troppo anche lento Eliminamone una alla volta Se no ci rimango morto Oh Così va bene Heads up We got zombies coming in Questo Partate un po' Se no ci diamo il popolo Oh Fa così Marima campagnola Basta Ah Attri Ah quello Gli sto rifanno Nienti Non mi caghi vero se vengo da rifolare qua Marima campagnola Aiutami Eh vabbè niente non ce n'è bisogno Faccio la solo Adesso possiamo andare Hai fatto amicisi con Shia Ok Dammi qualcosa di figo Oh Carmo veloce Un bello zainettino più figo Come si faceva cos'è qua ora Allora con cui si dovrebbe levare No Equipaggio Poi equipaggio Da mangiare serve solo per recuperare Come si dice stamia E c'è una zombie che si sta stuprando la mia macchina Bastardo Vieni qua C'è un puntino rosso la mia macchina Cosa vuoi fare? Non la puoi usare Se c'è un'intelligenza Ah ma c'è sempre lei che la sto mirando Non è ancora morto Oh Fala con Shia Ah ci vuole fare a cambio? Ma che armi Shia Ah vieni con me Mmm Cosa Vabbè la macchina è mia Dobbiamo capire come migliorare le nostre difese Da buono te Che volete stuprare Le tannine Ah dai direi così Fa così Tornare alla base Per chi appaia il medicinale Quindi torna qua E lo si fa nel modo più veloce possibile Si taglia Come all'antica Se magari questa macchina andasse dritta Maremma boscata Maremma cane ma che cavolo c'hai? Ehi guarda Non sono io È difficile da guidare Ste macchina su sto gioco Non controllo Maremma cane Oh basta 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 Sta lì Cuccia Andiamo a cappare i medicinali Tanto gli altri non ci vogliono seguire mai Perché sono dei pezzi di merda Me ne manca solo uno Se la tizia bionda non moriva all'inizio Occidente all'ex Se l'è inculata Riponi Vare a spazio 12 Poi questo qui è troppo lento Tira la via Una pistolina Farebbe assai comodo Buona Ma giusto Devo più alle munizioni Che munizioni Di macchina Questa Vai piglia Piglia tutto Se tengo più muto Non serve a niente No basta Poi Medicinali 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 a palete Oh Cala? Oh Non fame Tira giù sta pallina Vabbè Allora Alliva il dolore Ma non serve per ferite gravi Atteno il dolore Maremma cane Roba seria Atteno il dolore Ma è venute Porca Dovevo fare il piano Di proprio Stenuare Vabbè Intanto prendi una di queste Mai di nulla Top Piglia Buce Macina La medicina Ora andiamo Di qua E qua Già infatti Mi è rimasta La missione Che si deve fare L'altra volta Quella di Cambiare Dai una mano Con le fortificazioni Quello io lo farei dopo Prima farei Queste due Qui Perfetto E si va Della Il veicolo spero Che non serva E io mangio Una tonica Perché c'ho fumo Cacchino si sta smettendo Fai Vai Mi serve Solo un sopravvissuto Per cambiare No No Ma che stronto San infamio Con la F Maiuscola Buona Guarda là E' a tempi d'ora Avevo la vita piana Ora è già vuota Tacci tu Oh salve E te sei la tipa nuova Aspetta Oh c'è roba Dai macina Oh robetta nuova Così potrebbe servire Ok Andiamo a buttarlo nel culo a ciccione Cerca quello grosso Eh vi grava quello grosso Però voglio Un tantino evitare questi zombettini Perché già mi hanno fatto la festa Metadone Metaditone Allora laggiù c'è un'orda E noi dobbiamo arrivare fino Ecco Proprio Nella merda Quindi noi facciamo il giro largo Tanto andiamo a far un giro In questa capannettina Vediamo che scena Vediamo che scena Eh ne Ti pareva Era una sorpresina No No C'era il sorpresone Altra che sorpresina Tizia Aiutami Mi serve aiuto Non stare per da Ieri Ieri Maschina lì Buttali giù Vada qui Tutti insieme E vabbè Oh merda Mi sono accorto ora Curati Orcazzote Ok Oh e mori Stanno questo coso Buon amore Ah ritornate le braccia Stacca Volta all'on terra Oh Ti sono morto Vero si Oh ok Perfetto Riposino time Perché se no questo qui mi rimane stecchito Dopo aver sparato per un po' Ti stancherai Lo so Ma l'hai già detto Per almeno La 40 Millesima volta O te Sei ancora vivo Ah no Siamo venuti qui Perfetto Perfetto Quindi C'è un palino nero qua dietro Era uno stronzo Vieni qua Ti smandruppo Allora Pezzettino di insalata E puffon Zawon Ma infatti non voglio applicare quello zombie Vorrei evitare il più possibile il contatto con questi cosi Anche perché ci stavo per rimanere morto Quindi corri Voglio Eh E' pieno Allora Allora Dove è il ciccio bombolone Eccolo lì Aspetta appunto Riposiamoci un attimo Sei tranquilla La fatica non si stanca mai Boh Ci ha già avvistato Allora Siccome qui di me per forza fa casino Oh Che fai Mi mi stai in faccia E poi dopo ti giri il culo così Vieni qua No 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 Tabono Oh Eccolo la roba Sparagli Non gli puoi prendere ammazzate un Oh merda Dio che liscio Merda Tiro su Come cazzo faccio Merda Il ciccioni ci sta Sopra Sopra Quello lì Ci sta sopraffando Come caspita si dice Termina qui questo video gameplay Mi piaceggiate Iscrivetevi al canale Se non siete già iscritti E alla fanpage di facebook Trovate in descrizione Ciao a tutti Alla prossima Ciao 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 a tutti Ciao a tutti Ciao a tutti Grazie.